Ырӑ кун пултӑр, хаклӑ ентешсем, ытарайми йӑхташсем, туссем, тантӑшсем, тӑвансем. Мӗнпур чӑвашсен саккӑрмӗш Акатуйне хутшӑнакансене хапӑл тӑватпӑр. К сожалению, всеми любимый праздник Акатуй мы не можем проводить в привычном формате из-за пандемии и связанных с этим вынужденными ограничениями. Но мы уверены, что в будущем наша встреча обязательно состоится. А сегодня приглашаем вас к просмотру онлайн-концерта, который состоит из выступлений самых ярких, красочных коллективов народного творчества. Это чувашские фольклорные и вокальные ансамбли из разных регионов России, ближнего зарубежья, а также районов Чувашской Республики. Чӑвашсен авалтан ҫӗр ҫинче суха туса, тырӑ акса ӗҫлесе пурӑннӑ май, Акатуй юрри-ташши те ҫӗр ӗҫӗпе ҫыхӑннӑ. Ирӗк парсамӑр паянхи уяв концертне Алран кайми аки-сухи юрӑпа пуҫлама. Мӗн тери аван иртнӗччӗ пӗлтӗрхи Акатуй. Чӑнах та Атӑл ҫийӗн чӑваш юрри кунӗпе кӗрлерӗ, пирӗн чунсене ҫӗклентерчӗ. Ырӑ асаилӳсен авӑрне путатӑп. Анчах та кӑҫал пӑшӑрханмастпӑр, мӗншӗн тесен пирӗн кӑмӑла илемлӗ юрӑ-кӗвӗ уҫӗ. Хапӑл тӑвӑр, уяв халӑх фольклор ушкӑнӗ саламлать сире. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ уява хутшӑнакансем! Здравствуйте, дорогие участники всечувашского праздника Акатуй! Ежегодно гостеприимная Чувашия становится местом встречи родных людей, которые далеко от родины сохраняют культуру родного края. Этот праздник объединяет всех нас. Пусть дружба и согласие между нами станут символом единения всех чувашей. Желаем всем участникам праздника здоровья, вдохновения, новых творческих успехов, счастья и благополучия. Ӑнӑҫу сире пурне те! Акатуй пӗрле! Мы вместе! Мӗнех, пирӗн уяв малаллах пырать. Тюмень облаҫӗнчен вӗҫсе ҫитнӗ салама итлеме сӗнетпӗр. Уважаемые земляки, поздравляем вас со столетием Чувашской Республики. Желаем вам крепкого здоровья, счастья, удачи, успехов в процветании нашей республики, добра и мира. Ентешсем, сире чӑваш автономине туса хунӑранпа 100 ҫул ҫитнӗ ятпа тата Акатуй ячӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Сирӗн ҫемьесене телей, сывлӑх, ӑнӑҫу сунатпӑр. Тар кӑларса ӗҫленӗ хыҫҫӑн ай савӑнар та юрӑ юрлар пӗрле. Ял урамӗ шӑплансассӑн вӑййа тухать ҫамрӑксем. Чун савни ҫумра пулсассӑн телейпе ҫиҫӗҫ куҫсем. Хура куҫлӑ савнӑ тусӑм, ман ҫума килсе ларсан, хут-купӑсна тӑсса ярса, юрӑна шӑрантарсан. Хура куҫлӑ савнӑ тусӑм, ман ҫума килсе ларсан, хут-купӑсна тӑсса ярса, юрӑна шӑрантарсан. Юрлар юрӑ, туха-туха урама юрлатпӑр. Атя юрлар, атя ташлар, атя выляр часрах тух. Ҫут ҫӑлтӑрсем йӑлтӑр-йӑлтӑр, сӗнмелле выляҫҫӗ. Курас ҫунат ҫӑлтӑр, ҫунат куҫ Хура куҫлӑ савнӑ тусӑм, ҫума килсе ларсан, хут-купӑсна тӑсса ярса, юрруна шӑрантарсан. Дорогие друзья, региональная общественная организация Ханты-Мансийского автономного округа Югры, Чувашский национально-культурный центр города Сургута Туслах поздравляет вас с весенним праздником Акатуй, одним из самых важных национальных праздников чувашского народа, посвященным окончанию весенне-полевых работ. Акатуй стал общим праздником труда и дружбы людей разных национальностей во многих регионах. Сегодня чуваши, проживающие в Югре, бережно чтят и воспитывают у подрастающего поколения уважение к родному языку, самобытной культуры, традициям и обычаям. А Чувашский центр Туслах активно участвует в общественной жизни округа и вносит весомый вклад в поддержание межнационального мира и согласия на Югорской земле. Искренне желаем вам в этот радостный праздник свадьбы плуга с землей счастья, здоровья, благополучия, успехов во всех добрых начинаниях, мира и добра вашим семьям. Лимка, лимка, угалама, юман, комакирле. Лимка, лимка, угалама, юман, комакирле. Хальде юман, хальде юман, тада юман кирле. Хальде юман, хальде юман, тада юман кирле. Егыш, егыш, угалама, яга, комакирле. Егыш, егыш, угалама, яга, комакирле. Хальде яга, хальде яга, тада яга кирле. Хальде яга, хальде яга, тада яга кирле. Икалама, сукалама, кемел ҫӗрӗ кирлӗ. Икалама, сукалама, кемел ҫӗрӗ кирлӗ. Хальте кемел, хальте кемел, тата кемел кирлӗ. Хальте кемел, хальте кемел, тата кемел кирлӗ. Чуп, чуп, чуп тума чипер ача кирлӗ. Чуп, чуп, чуп тума чипер ача кирлӗ. Хальте чипер, хальте чипер, тата чипер кирлӗ. Хальте чипер, хальте чипер, тата чипер кирлӗ. Хисеплӗ Туссем! Мурманскри чӑваш культура организаци Чӑваш Ен сире пӗтӗм чӑваш праздникӗпе Акатуйпа саламлать. Хамӑр чӑваш халӑхӗпе, хамӑр чӑваш ҫӗрӗпе чунтан мухтанса пурӑнар. Тӑван йӑлапа культурӑна манас мар, асаттесен пиллине упраса пурӑнар. Кашни килте пуянлӑх, канлӗх тата килӗшӳ пултӑр. Ырлӑх-сывлӑх сире, телейлӗ пулӑр! Чӳречине ярите уҫса ярӑр, итлемешкӗн сарӑ кайӑк юррине, итлемешкӗн сарӑ кайӑк юррине. Атя уҫса яр, умне пырса лар, сарӑ кайӑк юрланине илтсе йӑпанар, сарӑ кайӑк юрланине илтсе пурӑнар. Дорогие земляки, от имени Чувашии Иркутской области разрешите поздравить вас с Всероссийским Акатуем. Акатуй для нас, чувашей, имеет большое значение. Это день сплочения нашего народа. Желаем вам здоровья, благополучия, любви, гармонии, душевного спокойствия. Уяв ячӗпе саламлатпӑр! Илемлӗ, илемлӗ, илемлӗ чӑваш кӗпи, илемлӗ чӑваш кӗпи, ҫӗлеме пӗлсен кӑна. Илемлӗ чӑваш кӗпи, ҫӗлеме пӗлсен кӑна. Илемлӗ, илемлӗ, илемлӗ ҫамрӑк ӗмӗр, илемлӗ ҫамрӑк ӗмӗр пурӑнма пӗлсен кӑна. Илемлӗ ҫамрӑк ӗмӗр пурӑнма пӗлсен кӑна. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ ентешсем, уява хутшӑнакансем! Акатуй ячӗпе сире ӑшшӑн саламлатпӑр! Пурне те ырлӑх, сывлӑх, ҫӑлкуҫ пек тапакан вӑй, иксӗлми телей, ҫӗнӗ шухӑшсене пурнӑҫланма сӗнетпӗр. Здравствуйте, участники всечувашского праздника Акатуй! Этот праздник объединяет нас всех, и мы, Чувашская национально-культурная автономия города Нижневартовска Илем, поздравляем с этим замечательным днем. Пусть этот праздник вдохновит всех нас на новые добрые дела. Желаем всем здоровья, достатка и новых трудовых успехов. Акатуй пӗрле, мы вместе! Тӳперен ҫурхи хӗвел пӑхать, сад пахчи шап-шурӑ шуралать. Тӑвансемӗр пӗрле пухӑнсан, тав юрри шӑранать, шӑранать. Тӑвансемӗр пӗрле пухӑнсан, тав юрри шӑранать, шӑранать. Пирӗн юрӑ савӑнӑҫ юрри, пирӗн юрӑ ӑраскал юрри, пирӗн юрӑ иксӗлми ҫӑлкуҫ. Тавтапуҫ, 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 пирӗн юрӑ иксӗлми ҫӑлкуҫ. Тавтапуҫ, тавтапуҫ, тавтапуҫ. Йывӑҫ ҫитӗнсе авать, чӑваша чӑваш юрри савать. Янратать пулнӑ чухне юррине, юррине, юррине. Янратать пулнӑ чухне юррине, юррине, юррине. Ырӑ кун, хаклӑ Чӑваш Ен, туссем, тӑвансем, мӗнпур чӑвашсем! Здравствуй, дорогая, милая Чувашия, родные, все чуваши мира! Поздравляем вас с чувашским праздником Акатуй. Акатуй – праздник чувашский, национальный, народный. И мы, чуваши, живущие в Эстонии, в Таллине и общество чувашской культуры, поздравляем вас, всех чувашей, с этим праздником. Ведь именно Акатуй всегда нас объединяет. Хаклӑ чӑвашсем, пурне те уяв ячӗпе саламлатпӑр. Телей сире, ӑнӑҫу, сывлӑх пултӑр. Эпир пӗрле, мы вместе, эпир пулнӑ, пур пулатпӑр. Таврӑнсан атте-аннене курсан, манӑн чунӑм савӑнать, юрра юрлассӑм килет. Эй, тӑван тус-тӑван, ӗмӗр пӗрле пурӑнар, ӗмӗр пӗрле пурӑнар та хамӑр йышпа савӑнар. Эй, тӑван тус-тӑван, ӗмӗр пӗрле пурӑнар, ӗмӗр пӗрле пурӑнар та хамӑр йышпа савӑнар. Сарӑ кайӑк пулаттӑм, ялан вӗҫсе килеттӗм. Чӗвӗл чӗкеҫ чӗлхипе ҫепӗҫҫӗн калаҫӑттӑм. Эй, тӑван тус-тӑван, ӗмӗр пӗрле пурӑнар, ӗмӗр пӗрле пурӑнар та хамӑр йышпа савӑнар. Эй, тӑван тус-тӑван, ӗмӗр пӗрле пурӑнар, ӗмӗр пӗрле пурӑнар та хамӑр йышпа савӑнар. Кӑмакара хуплу пур, сӗтел ҫинче сӑри пур. Ҫак сӑрине тӑвансемпе ӗҫсе пама кӑмӑл пур. Эй, тӑван тус-тӑван, ӗмӗр пӗрле пурӑнар, ӗмӗр пӗрле пурӑнар та хамӑр йышпа савӑнар. Эй, тӑван тус-тӑван, ӗмӗр пӗрле пурӑнар, ӗмӗр пӗрле пурӑнар та хамӑр йышпа савӑнар. Хисеплӗ ентешсем, хаклӑ тӑвансем, сире Питӗрти чӑвашсенчен хӗрӳллӗ салам! Пӗтӗм чӑвашсене чӑвашсен пысӑк уяв ячӗпе, Акатуй ячӗпе саламлатпӑр! Хисеплӗ чӑвашсем, хаклӑ тӑвансем! Эпир сире Красноярскри чӑвашсем, аякри тӑвансем питӗ пысӑк салам, ӑшшӑн-ӑшшӑн саламлатпӑр. Паян сирӗн унта уяв, Акатуй пулать. Акатуйпа пӗрле юбилей Чӑваш Республикин пулать. Ырлӑх-сывлӑх, ӑнӑҫу, телей, юрату сире сунатпӑр. Пурте пӗрле пулар. Асанкасси ачи Комсомольски районӗнчи Красноярскри регионӗнче чӑвашсен национальнӑй культурӑн автономи президенчӗ Геннадий Иванович Храмов. Уявпа сире, уявпа! Туслӑ ҫаран аркине те пухӑнари каҫхине ирхи тӗтре карӑличчен ай юрлари юррине. Ирхи тӗтре карӑличчен ай юрлари юррине. Ҫутӑ уйӑх ҫутӑлать пирӗн вӑйӑ сарӑлать. Уҫӑ ҫаран вӑранать аслӑ вӑрман шӑпланать. Уҫӑ ҫаран вӑранать аслӑ вӑрман шӑпланать. Хаклӑ ентешсем, хӑнасем, Тус-тантӑшсем, сире пурне те Улатӑр тӑрӑхӗнчи Кивӗ ялӗн Ахрӑм фольклор ушкӑнӗ Акатуй тата Чӑваш автономи облаҫне 100 ҫул ҫитнӗ ятпа чун-чӗререн саламлать! Ырлӑх-сывлӑх, тату пурнӑҫ, иксӗлми телей, ӗҫре ӑнӑҫусем тата ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума сунать. пултӑр, хисеплӗ уява хутшӑнакансем! Тюмень ҫӗрӗнчи Ҫӑлтӑрсем ушкӑнӗ саламлат. Эпир сире чун-чӗререн Акатуй уявӗпе саламлатпӑр. Кашни кунах пур кӑмӑлтан сӳнми телей сунатпӑр. Акатуй, пӗрле, мы вместе! Ман тӑван ҫӗршывӑн вӑрӑм ҫивӗтсем, Ман тӑван ҫӗршывӑн ҫут куҫ харшисем, Ман тӑван ҫӗршывӑн кӑн-кӑвак куҫсем, Ман тӑван ҫӗршывӑм, эсӗ ман пекех. Ҫутатать хӗвел ҫил верет, Ҫумӑрсем ҫӑваҫҫӗ ҫӗршывра. Асамат кӗпер пӗлетре, Эп сана юратӑп яланах. Ман тӑван ҫӗршывӑм шурӑ хурансем, Ман тӑван ҫӗршывӑм ирхи сывлӑмсем, Ман тӑван ҫӗршывӑм эсӗ чи хакли, Ман тӑван ҫӗршывӑм анне пек юратни. Ҫутатать хӗвел ҫил верет, Ҫумӑрсем ҫӑваҫҫӗ ҫӗршывра. Асамат кӗпер пӗлетре, Эп сана юратӑп яланах. Ырӑ кун пултӑр сире пурне те, уява хутшӑнакансем! Добрый день, уважаемые участники Всечувашского праздника Акатуй! Акатуй – самый любимый и почитаемый национальный праздник. В этот радостный день искренне желаем вам счастья, здоровья, благополучия, мира, добра вашим семьям. Пусть Акатуй станет ярким, жизнерадостным торжеством, вдохновляющим нас на благородные дела и начинания. Мы вместе! Эпир пӗрле! Акатуй кӗрле! Хисеплӗ ентешсем, хаклӑ тӑвансем! Сире Ленинград тӑрӑхӗнчи чӑвашсенчен питӗ пысӑк салам! Пӗтӗм чӑваш халӑх уявӗпе Акатуй ячӗпе сире саламлатпӑр! саламлатпӑр! Тутарстанри Элмет районӗнчи чӑваш халӑх ансамблӗ Ҫеҫпӗлӗнчен хӗрӳллӗ салам! Пурне те ӑнӑҫу сунатпӑр! Акатуйпа пӗрле мы вместе! Кӑвакӗллӗ анари, кӑвак чечек анари, пӗрне-пӗри юратса парнелесе парари. Кӑвакӗллӗ анари, кӑвак чечек анари, пӗрне-пӗри юратса парнелесе парари. Ах, тур тупата, ик урара ҫӑпата, ҫӑпата мар калуш, манӑн савни Ванюш. Ой, батюшки, ой, батюшки, ой, батюшки, ой-ой-ой, ой, батюшки, ой, батюшки, ой, батюшки, ой-ой-ой. Юрӑ юрлар-и, ташӑ ташлар-и, уява малалла илем кӳрер-и? Акатуй вӑл, паллах, юрӑпа ташӑ уявӗ кӑна мар. Кунта спорт тупӑшӑвӗсемпе ҫамрӑксем хушшинче иртекен ӑмӑртусем те кӗреҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри вӑл – кӗрешӳ. Чӑваш автономи облаҫне йӗркеленӗренпе кӑҫал 100 ҫул ҫитрӗ. 1920 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗ мӗнпур чӑвашсемшӗн пӗлтерӗшлӗ кун пулса тӑчӗ. Получив автономную национальную государственность в составе Российской Федерации, Чувашия превратилась в республику с высокоразвитой промышленностью, механизированным сельским хозяйством, передовой культурой. Тӑван енӗм Чӑваш Ен кунсерен эс илемлен те чечеклен. Аван-и, хаклӑ, аякри те ҫывӑх Чӑваш Енре пурӑнакан тӑвансем, чӑвашсем! Эпир, нумай нациллӗ Пушкӑртстанри чӑвашсем, уйрӑмах пушкӑрт халӑхӗ, Пушкӑртстанри чӑвашсем, Сарпи пикисем, сире Чӑваш Республикин автономийӗ пулса кайнӑранпа 100 ҫул ҫитнӗ юбилейпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Пирӗн пек туслӑ пурӑнӑр, капӑрлан, чечеклен, Чӑваш Ен! Тӑванлӑх ҫак юрри ҫӗкленӗ чунӑм, Эп мана ҫук эпир нихҫан ҫак куна. Эп мана ҫук эпир нихҫан ҫак куна. Счастья и добра пожелать вам хотим, Вместе нам всю жизнь прожить в дружбе и любви. Вместе нам всю жизнь прожить в дружбе и любви. Уявпа, тӑвансем! Хисеплӗ, хаклӑ, юратнӑ ентешӗмӗрсем, сире эпир сӑваплӑ та мухтавлӑ Аслӑ Чӗмпӗр ҫӗрӗнчен ҫывхарса килекен республикӑмӑр 100 ҫул тултарнӑ юбилей ячӗпе тата тӗнче шайӗнчи чӑваш Акатуйӗ ячӗпе чунтан, чӗререн саламлатпӑр. Ырлӑх, сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, телей сунатпӑр. Ӑста-ши шуранӑшсем, шыва килсе кӗнисем, Ӑста-ши шуранӑшсем, шыва килсе кӗнисем, Акӑнта ҫакӑнта анлатӑр варринче, Акӑнта ҫакӑнта анлатӑр варринче. Ӑста-ши тӑванӑмсем, пире кӗтсе илекен, Ӑста-ши тӑванӑмсем, пире кӗтсе илекен, Акӑнта ҫакӑнта уҫнӑ хапха умӗнче, Акӑнта ҫакӑнта уҫнӑ хапха умӗнче. Ӑста-ши тӑванӑмсем, пире хӑна тӑвакан, Ӑста-ши тӑванӑмсем, пире хӑна тӑвакан, Акӑнта ҫакӑнта тӑван урай варринче, Акӑнта ҫакӑнта тӑван урай варринче. Ӑста-ши тӑванӑмсем. кунта ҫакӑнта вӑялӑкӗ умӗнче. Ах, кунта ҫакӑнта вӑялӑкӗ умӗнче. Ах, кунта ҫакӑнта вӑялӑкӗ умӗнче. Ах, кунта ҫакӑнта вӑялӑкӗ умӗнче. Хаклӑ юлташсем, тӑвансем, дорогие друзья, жители многонациональной Чувашской Республики! Сердечно поздравляет вас сегодня Канаш Чувашии Республики Башкортостан и желает процветания в честь столетия Чувашской автономной области. Исторически так сложилось, что мы живем за пределами Чувашского края. Тем не менее, сердцем и душой мы с вами и разделяем этот большой праздник вместе с его жителями. Тӑванӑмӑрсем, ҫӳлти Турӑ упратӑр сире, нихҫан сӳнми ҫутӑ ҫутаттӑр ҫулӑра. Сирпӗнчӗне ярине уҫса ярар, итлемешкӗн сарӑ кайӑка юрине, итлемешкӗн сарӑ кайӑка юрине. Айта уҫса яр, умне пырса лар, сарӑ кайӑк юрланине илтсе йӑпанар, сарӑ кайӑк юрланине илтсе йӑпанар. Чӗмпӗрлене хапхине уҫса хурар, кӗтне хӑрна килнӗшӗн ай савӑнса, кӗтне хӑрна килнӗшӗн ай савӑнса. Айта уҫса хур, хирӗҫ тухса тӑр, хӑрнасене килсе туса сӑраса хур, хӑрнасене килсе туса сӑраса хур. Саламлатӑр! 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 Славлю я мой край красивый, Славлю край приволжский милый, Славлю песни птичьих стай, Славлю мой чувашский край. Эх, янӑра, янӑра, ҫак хаваслӑ уявра! Тӑванӑмӑрсем, савӑнар, ӗмӗр туслӑ пурӑнар! Мы вместе! Пурте пӗрле! Новокуйбышевская чувашская автономия Сувар поздравляет Чувашию с юбилеем! Мухтав сана таван ҫӗршыве! С юбилеем, Чувашия! С юбилеем, родная земля! Живи, цвети, твори! С праздником, Чувашия! Да будет так! Ҫапла пултӑр! Дорогие друзья, я директор Новокуйбышевского государственного гуманитарно-технологического колледжа Воронина Валентина Васильевна. От души поздравляю вас со знаменательной датой. И разрешите мне от имени всех нас, новокуйбышевцев, поздравить вас с юбилеем, пожелать вам огромного здоровья, мирного неба над головой, чтобы никогда нигде вас не настигала никакая беда. А мы как были друзьями, так и останемся. Тӑван чӗлхи, тӑван чӗлхи таса ҫӑлкуҫӗ, тӑван чӗлхи хӗвел шевли, тӑван чӗлхи сана алӑк уҫӗ, хуллен кӑна пире валли. Тӑван чӗлхи атте ӑс-пуҫӗ, тӑван чӗлхи анне сасси, тӑван чӗлхисӗр шӑлкӑм хуҫӗ, тӑван чӗлхи вӑл пуласси. Яла таврӑнсан атте-аннене курсан манӑн чунӑм савӑнать, юрӑ юрлас килет. Эй, тӑван тус-тӑван, ӗмӗр пӗрле пурӑнар, ӗмӗр пӗрле пурӑнар та хамӑр ӑшпа савӑнар. Эй, тӑван тус-тӑван, ӗмӗр пӗрле пурӑнар, ӗмӗр пӗрле пурӑнар та хамӑр ӑшпа савӑнар. Башкортостан поздравляем всех соотечественников с таким большим и значимым праздником. Желаем Республике Чувашии и ее жителям благосостояния и созидания, мира и согласия, добра и процветания. С великой векой в истории чувашского народа, со столетием чувашской автономии! Вӑрттӑнлӑх мар чӑнниех, эсӗ манӑн чӗрере, кашни кунах, кашни каҫ, эсӗ манӑн асӑмра, эсӗ манпа савнӑҫра, эсӗ манпа хурлӑхра, эс пулсан та аякра, яланах ман чунӑмра. Шӑмӑршӑри культура ӗҫченӗсенчен хӗрӳллӗ Салам! Юрла, чӑваш, юрла саркаланса, уяв юрри чун-чӗрене хускаттӑр. Ака-суха пӗтсен, кӑшт пушансан, кашни чӑваш Акатуя васкатӑр. Вместе! Пӗрле! Удавала улма, ай суйларӑм, самай кирлисене шыраса, самай кирлисене шыраса. Ялтан яла кайса тӑвана тупрӑм, хамӑр пеккисене шыраса, хамӑр пеккисене шыраса. Парлаша бала, хыҫлӑ ҫуна бала, ларӑпӑр кайӑпӑр хамӑр килнӗ ҫулпала. Юри кӑна килтӗм, ай юрлама, ирӗм тата килӗп калаҫма, ирӗм тата килӗп калаҫма. Калаҫа, калаҫа, эп каҫ турӑм, сире ытараймасӑр ҫӗр выртрӑм. Сире ытараймасӑр ҫӗр выртрӑм. Парлаша бала, хыҫлӑ ҫуна бала, ларӑпӑр кайӑпӑр хамӑр килнӗ ҫулпала. Парлаша бала, хыҫлӑ ҫуна бала, ларӑпӑр кайӑпӑр хамӑр килнӗ ҫулпала. Ларӑпӑр кайӑпӑр хамӑр килнӗ ҫулпала. Дорогие земляки! Чувашская национально-культурная автономия города Екатеринбурга горячо поздравляет вас со знаменательной датой – столетием со дня образования Чувашской Республики. В этот торжественный момент хотим пожелать каждому жителю и всей Чувашии процветания, успехов, благополучия, сохранения мощи своих традиций. Пӗтӗм тӗнчери чӑвашсана Кривля Илюшина чӑвашсенчен ҫӗр ҫулхи юбилейпе Чувашская автономия салам! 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 Люблю республику свою, и весенний цвет ее награда, о любви леса ее поют. Светлый праздник, как к друзьям! Приглашаем на столетие республики всех к нам! Вас приветствует народный вокальный ансамбль «Лени» Алтышевского сельского дома культуры Алатырского района Чувашской республики. Чӑваш автономиллӗ облаҫне йӗркеленӗ хыҫҫӑн 100 ҫул иртнӗ пирки уяв ячӗпе сире Пушкӑртстанри культура обществи тата Пушкӑртстанри культура автономи ячӗпе хӗрӳллӗ чун-чӗререн пысӑк салам. Ӗпхӳ хулинчи Чӑваш вырсарни шкулӗнче вырнаҫнӑ ансамбль «Элем» сире юратнӑ, савнӑ Шупашкар ҫинчен юрӑ юрласа парать. Шупашкар. Добрый день, дорогие земляки, жители земли чувашской. Сире пурне те Чӑваш Енӗмӗр ҫӗршул тултарнӑ ячӗпе чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Эпир пулнӑ. Пур, пулатпӑр. Харӑс калӑр, чӑвашсем! Вместе, пӗрле! Пӗр ҫулпа эпир утатпӑр, чӑваше вырӑс тутар. Тӑван ҫӗршыва саватпӑр, чӗресем вӗри хасар. Асӑмран кайми никам ҫӗнейми тӑван ҫӗршыв. Тулӑ пусси, шӑпчӑк сасси, тӑван ҫӗршыв. Пирес ялан вӑй-хӑват паран. Чунтанах сана саватпӑр тӑван ҫӗршыв. Пирес ялан вӑй-хӑват паран. Чунтанах сана саватпӑр тӑван ҫӗршыв. Пирӗн аслӑ ҫӗршывра пурте пӗр тӑван. Кашни ҫире путӑмра пысӑк ҫитӗнӳ тӑван. Асӑмран кайми никам ҫӗнейми тӑван ҫӗршыв. Тулӑ пусси, шӑпчӑк сасси тӑван ҫӗршыв. Пирес ялан вӑй-хӑват паран. Чунтанах сана саватпӑр тӑван ҫӗршыв. Пирес ялан вӑй-хӑват паран. Чунтанах сана саватпӑр тӑван ҫӗршыв. Тӑван чӗлхесӗр чӑн-чӑн пӗлӳ ҫук, тенӗ чӑвашсен аслӑ вӗрентекенӗ Иван Яковлев. Тӑван чӗлхене пӗлмесӗр унӑн йӑли-йӗркине те, уявӗсене те упраймӑпӑр. Тӑван халӑхӑн чӗлхине упрар, халӑх йӑли-йӗркине ҫулран-ҫул аталантарса пырар. Тӑван чӗлхе, чӑваш чӗлхи, хӑйӗн саламӗпе Шӑмӑршӑ халӑх театрӗ. Аслӑ Атӑл хӗрринче аслӑ халӑх пурӑнать. Ӑслӑ ача ҫуратать, ҫут тӗнчене ҫутатать. Ҫитмӗл ҫиччӗн пухӑнса ҫитмӗл пура лартаҫҫӗ. Ҫичӗ сӑра пичкине уявсенче уҫаҫҫӗ. Ҫитмӗл ҫичӗ тӑванне кӗрекене лартаҫҫӗ. Савнӑ ашшӗ-амӑшне хисеп туса хаклаҫҫӗ. Ҫитмӗл ҫичӗ хӑтлӑхра ҫитмӗл мӑрье ҫӗкленет. Ҫитмӗл вучах хӗмленет. Ҫитмӗл пахча ешерет. Хура мунча хутсассӑн лапка ҫинче шӗвеҫҫӗ. Ӑшши парса ӑшталансах ҫан ҫурӑмне сиплеҫҫӗ. Ҫутӑ кӳлӗ хӗрринче хурӑнлӑха каяҫҫӗ. Хурӑн ҫырли пухаҫҫӗ, савнисене сӑйлаҫҫӗ. Хура вӑрман пурлӑхӗ, хура халӑх ырлӑхӗ. Хура халӑх сывлӑхӗ, сапайлӑхӗ, сумлӑхӗ. Кӗмӗл тухйи, шӳлкеми, Сурбани, хушпу, ами, чӗнтӗрленӗ шерепи, шӑтӑклаллӑ ярапи. Ҫиччӗр ҫичӗ таврара сава кӗвӗ янӑрать. Ҫиччӗр ҫичӗ тӑрӑхран, аваллӑхран сас килет. Сыхӑ тӑрӑр, халӑхшӑн! Сывӑ пулӑр, хамӑршӑн! Чӑваш ятне ярас мар, ют ҫын кулли пулас мар. Асаттесен халалне чӑваш чунпа йышӑнать. Ҫавӑнпа та ҫӗр ҫинче ҫак таранччен пурӑнать. Вӑйӗ ӗҫре тупӑнать, канса илсен хутшӑнать. Йӑли-йӗри йӗркине чӑваш чӑтӑмлӑн чӑтать. Параппанне ҫапаҫҫӗ! Шӑпӑр, кӗсӗлле калаҫҫӗ! Пӗтӗм ен савӑнмалла юрлаҫҫӗ те ташлаҫҫӗ! Тӑванпа тӑван аван тӑванлашса пурӑнать. Малашлӑха ӑнтӑлса улӑх йӑх тӗпне тӑсать. Ӗмӗр пултӑрччӗ ҫапла. Ҫапла пултӑр! Чӑвашла. Дорогие зрители, участники и гости нашего онлайн-концерта, благодарим вас за участие, ваши поздравления и пожелания. Пусть в каждом сердце останется частичка родного чувашского края. Пурне те ӑшшӑн саламлатпӑр. Акатуй уявӗпе хаклӑ туссем. Пурте пӗрле, мы вместе!